Allahumma salli ala salli alaihi Yang sebenarnya salat tarawih itu mengenai tentang jumlah rakaatnya itu tidak tersebut dalam hadis kalau kita kaji di dalam kitab-kitab para ulama mengenai tentang satu hadis yang sahih yang menjelaskan tentang rakaat salat tarawih baik 20 maupun 8 maupun 11 dan lain sebagainya itu tidak ada dalil yang sahih. Kenapa demikian? Karena ulama-ulama penafsir hadis ulama-ulama yang muktabar, ulama salaf. Semuanya tidak ada yang mengatakan ada hadis secara sahih yang menjelaskan tentang rakaat salat tarawih. Makanya bila ada sebahagian kelompok yang mengatasnamakan salat tarawih itu delapan rakaat adalah salat tarawih Nabi. Salat tarawih itu 20 rakaat adalah salat Sayyidina Umar bin Khattab. Salat para sahabat. Itu salah. Kenapa? Jangan kita adukan antara Nabi dengan sahabat. Sudah jelas yang mana para sahabat itu pengikut Nabi. Semasa Nabi masih hidup, para sahabat semuanya mengikuti apa yang diperintahkan oleh Rasulullah. Tetapi pada hari ini kita lihat orang-orang mengadu dombakan mengatakan Nabi salat tarawih 8 rakaat. Salat tarawih 20 adalah salat para sahabat. Bukankah para sahabat itu mengikut Nabi? Mana mungkin para sahabat itu mengerjakan sebalik daripada apa yang Nabi kerjakan? Makanya perkataan seperti itu adalah perkataan dusta. Itu sangat salah, tidak tepat. Kenapa? Karena sahabat itu adalah mengikuti para nabi. Semua apa yang diperintahkan oleh nabi diikuti oleh para sahabat. Makanya saya ini sedang buka satu kitab yang menjelaskan tentang bilangan rakaat tarawih. Berapakah sebenarnya bilangan rakaat tarawih? Dan apakah ada hadis yang sahih? Yang menjelaskan tentang secara khusus tarakaan Sesudah saya baca di dalam kitab ini Belum ada Coba kita baca satu komentar daripada Ulama Ahli Hadis Qala Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani Berkata Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani Walam ara fi Shayin, min turuqihi bayana salatihi fi tilkal layali. Maknanya, Walam ara fi Shayin. Kata Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani, Saya belum pernah melihat daripada tarik-tarik hadis apapun, daripada jalan-jalan hadis apapun, yang menyatakan berapa jumlah rakaat salat terawih Nabi pada malam-malam yang tersebut yaitu malam yang Nabi salat di dalam masjid beserta para sahabat tidak ada itu kata Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani beliau belum pernah mendapatkan satu hadis yang sahih yang menyatakan rakaat salat Nabi sallallahu alaihi wasallam pada saat beliau salat di masjid berserta para sahabat. Qala al-Hafiz Jalaluddin As-Sayyuti dan juga Hafiz Jalaluddin As-Sayyuti berkata wa inna ma sallaya layala salatan lam yasqudu ada duha summa taakhkhara fil rabi'ah artinya Hafiz Al Jalaluddin As-Suyuti mengatakan dan Nabi sallallahu alaihi wasallam hanya beliau salat pada beberapa malam yang tidak pernah disebutkan jumlah bilangan rakaatnya kemudian summa ta'akhkhara fil rabi'ah nabi itu mengundurkan diri tidak keluar untuk salat berserta para sahabat pada malam yang keempat itu sudah dua para ulama tafsir hadis qala imam as-subqi berkata imam as-subqi annahu la yunqal qam fa la rasulullah sallallahu alaihi wasallam tilkal layali hal ishruna au aqalla Imam Subki berkomentar Benar-benar belum pernah ada orang yang menakalkan berapa rakaat sebenarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam salat pada malam-malam tersebut bersama para sahabat. Hal isruna au aqalla? Apakah Nabi salat beserta sahabat pada ketika itu 20 rakaat atau kurang daripada 20 rakaat? Tidak ada. Sudah tiga para ulama ahli hadis. Qala Imam Az-Zarkashi dan juga Imam Zarkashi berkomentar, balis sabitu fi sahihi salah min ghairi zikri adat. Imam Zarkashi berkata, tetapi yang jelas, yang pasti disebutkan dalam hadis-hadis sahih adalah sembahyang salat daripada Nabi mengerjakan beserta para sahabat tidak menyebutkan bilangan rakaatnya. Berarti berkata Imam Azharkashi, Nabi hanya salat berserta para sahabat itu mafhum daripada hadis tersebut. Tidak ada tersebut bilangan rakaatnya berapa. Makanya kalau kita lihat, menurut keterangan-keterangan ahli hadis tadi, Al Hafiz Ibnu Hajar Al Asqalani, Al Hafiz Jalaluddin As Syuuti, dan juga Imam Subki dan Imam Zarkashi memang jumlah rakaat tarawih yang disembahyangkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam pada malam beliau keluar ke masjid seperti tersebut tadi tidak ada suatu keterangan daripada hadis sahih yang menyebutkannya tidak ada yang menjelaskan rakaatnya secara dah tidak ada tetapi yang terdapat di dalam hadis-hadis sahih adalah sembahyang beliau saja, hanya mengatakan Nabi salat berserta para sahabat dengan tiada menyebutkan jumlah rakaatnya. Lalu kenapa kita hari ini mengatasnamakan salat tarawih 8 itu adalah salat Nabi? Kenapa? Padahal dalam hadis tidak ada ter terdapat rakaat salat tarawih Nabi itu delapan rakaat. Maka bagaimana kita sikapi? Ha? Persisial pendapat yang mengatakan solat terawih itu delapan. Bila ada berita-berita yang mengatakan bahawa ada hadis sahih. Ya ada hadis yang sahih yang mengatakan bahawa Nabi berterawih dengan delapan rakaat. Itu adalah berita yang hanya mencari sensasi-sensasi saja tidak ada buktinya. Coba tanya pada mereka. Coba bertanya pada mereka. Misalnya kaum wahabi yang mengatakan salat terawih itu delapan. Coba minta sama mereka bukti ataupun hadis yang sahih yang mengatakan salat terawih Nabi itu delapan rakaat Tidak ada. Kenapa? Karena sudah kita sebutkan tadi. Ulama-ulama pun tafsir hadis seperti Ibnu Hajar Al-Asqalani tidak pernah melihat tidak pernah menemukan ada satu hadis yang sahih yang mengatakan salat tarawih Nabi itu delapan rakaat tidak ada. Dan kalau misalnya mereka mengum mengumumkan satu hadis sebagai pegangan mereka mengatakan salat tarawih Nabi itu delapan rakaat. Ada satu hadis misalnya yang mereka sekarang itu mengembangkan kepada seluruh pelosok masyarakat. Hadisnya adalah riwayat Syaikhani, Imam Bukhari dan Muslim. Coba dengar baik-baik agar kita itu jangan terkecoh dengan mengatasnamakan hadis yang sahih. Ada satu hadis riwayat daripada Bukhari Muslim. Anahu sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kharaja min jawfil laylil layali min Ramadhan. Keluar Nabi daripada malam-malam bulan suci Ramadhan. Wahia salah satu mutafarriqah. Tetapi malam-malam itu berpisah-pisah ay lailatu salisu wal khamisu was sabi'u wa nabi keluar pernah keluar dalam beberapa malam di bulan suci Ramadan iaitu tiga malam yang berbeza-beza dalam beberapa malam itu nabi sewaktu keluar salat nabi di masjid Wasallan nasu bi salatihi fiha dan manusia para sahabat waktu itu mengikuti salat Nabi berimam kepada Nabi. Wakana yusalli bihim samana. Wakana yusalli bihim samana dan adalah Nabi pada waktu itu salat beserta mereka para sahabat delapan rakaat wa yukammiluna baqiyaha fi buyutihim dan mereka itu menyempurnakan salat mereka itu di rumah mereka masing-masing fakana -masing. sumia adidun ka adirun nakhli maka kedengaranlah suara seperti suara gemuruh lebah di rumah mereka ini salah satu hadis yang diandalkan oleh orang yang mengatakan salat tarawih delapan. Ini memang hadis sahih. Hadis Imam Bukhari dan Muslim. Lantas kita orang yang menganut paham alis sunnah wal jamaah menolak hadis ini. Kita tidak bisa terima hadis ini. Hadis yang mengatakan salat tarawih Nabi itu delapan rakaat Kenapa? Coba kita lihat. Orang yang mengatasnamakan menunjukkan hadis ini sebagai dalil solat tarawih 8 rakaat dengan mengambil dalil pada kata-kata wa kana yusalli bihim samana rakaat adalah nabi pada waktu itu solat beserta para sahabat 8 rakaat itu kita tolak kenapa karena itu dia lupa mereka itu lupa ataupun memang tidak tahu ada terdapat di situ kata-kata bihim wa kana yusalli bihim adalah nabi salat dengan para sahabat ada kata-kata wa kana yusalli bihim bihim itu merupakan satu kait yang sangat berperan di dalam hukum kenapa adalah nabi salat beserta para manusia, para sahabat delapan rakaat. Makanya bihim itu adalah kata-kata yang menjadi kait yang sangat berperan dalam hukum. Maksudnya apa? Nabi salat berjamaah dengan para sahabat hanya delapan rakaat. Berarti mungkin Nabi ada pula salat yang tiada berjamaah dengan para sahabat. Yang mana rakaatnya kita tidak tahu berapa. Tidak jelas, tidak ada kejelasan. Bahkan, mungkin Nabi Salat berserta uh, sendiri sewaktu tidak berjamaah 20 rakaat ataupun kurang daripada 20 dan lain sebagainya. Bahkan, kemungkinan lebih diperkuatkan untuk Nabi salat terawih kepada lebih daripada 8 rakaat dengan kata-kata wa yukammiluna baqiyaha fi buyutihim. Ha? Dalam hadis ada tersebut Nabi salat dengan para sahabat 8 rakaat. Wa yukammiluna baqiyaha fi buyutihim. Akan tetapi mereka itu para sahabat dan Nabi menyempurnakan salatnya di rumah mereka itu sehingga fakana sumia adirun ka adirun nakhli sehingga kedengaranlah di rumah mereka itu seperti suara gemuruh lebah. Makanya kalau kita lihat hadis ini tertolak untuk memperdalilkan salat tarawih Nabi itu delapan rakaat. Kenapa? Karena Nabi dan para sahabat menyempurnakan sisa-sisanya di rumah mereka masing-masing sehingga ada kedengaran di rumah mereka seperti suara gemuruh lebah cuma berapa rakaat yang ditambahkan sebagai penyempurnaan atas 8 rakaat yang telah dikerjakan secara berjemaah itu tidak dapat kita tentukan mungkin nabi menambahkannya 12 mungkin nabi dan para sahabatnya para sahabatnya menambahkan lebih lagi dan mungkin juga kurang daripada 12 dan bahkan mungkin tidak menambahkan sama sekali. Setelah salat terawih 8 rakaat dengan para sahabat pulang ke rumah tidak menambahkan lagi. Jadi banyak kemungkinan. Banyak kemungkinan. Lantas, kalau memang sudah banyak kemungkinan yang demikian. Diragukan. Ada kemungkinan Nabi menambahkan salat setelah 8 rakaat secara ber berjamaah pulang. Nabi menambahkan lagi ataupun tidak menambahkan lagi banyak kemungkinan yang demikian. Mari kita buka kacamata daripada usul fiqh. Dalam ilmu usul fiqh, usul fiqah. dalil yang muhtamal, yang bersifat banyak kemungkinan seperti tadi, itu tidak bisa, tidak boleh diandalkan sebagai dalil hukum. Berarti masalah rakaat delapan rakaat Nabi salat dengan para sahabat. Kemudian Nabi pulang dan menyempurnakannya. Boleh jadi itu menyempurnakannya dengan menambah dua belas ataupun tidak menambah ataupun bahkan tidak menambah sama sekali. Itu tidak bisa dijadikan hukum. Kenapa? Karena dalam kaedah usul fiqh mengatakan. Ida tataradal ilaihi ihtimal. Apabila terjadilah ihtimal dalam suatu dalil. Wakasahu sabul ijmal sakata bihi istidlal maka dalil itu sakata bihi istidlal tidak boleh gugur untuk kita jadikan dalil tidak boleh kita jadikan hukum dalam kaedah usul fiqh apabila pada suatu dalil datang banyak kemungkinan dan maknanya bersifat samar-samar gugurlah hak untuk kita jadikan sebagai dalil maka sangat jelas dengan itu sangat jelas telah berkumpul para ulama ahli hadis seperti di atas Al Hafiz Ibnu Hajar Al Asqalani Imam Jalaluddin As-Suyuti dan lain ulama-ulama ahli hadis mereka itu tidak mengambil hadis riwayat Imam Bukhari dan Muslim yang tadi sebagai dalil untuk rakaat untuk penetapan rakaat salat tarawih. Hayasanya para ulama ahli hadis mengambil dalil ini untuk dalil sunnah mengerjakan salat tarawih secara berjamaah. Makanya dapat kita fahami wa kana yusalli bihim sama narakatin Nabi pada waktu itu salat dengan para sahabat. Delapan rakaat. Hanya bisa kita ambil dalil di situ adalah solat terawih hukumnya disunatkan secara berjamaah. Sedangkan untuk dalil kepada delapan rakaat tidak bisa kita jadikan dalil karena di situ ada terjadi ihtimal pada kata-kata bihim Nabi salat dengan para sahabat delapan kemungkinan Nabi salat sendiri lebih daripada delapan diperkuat dengan kata-kata dalam hadis wa yukamiluna baqiyaha fi buyutihim. para sahabat dan Nabi menyempurnakan salatnya di rumah sehingga terdengar suara sama seperti suara gemuruh lebah. Makanya hadis ini hanya kita bisa jadikan dalil sebagai sunnah berjamaah dalam salat terawih. Bila juga kita berbuat seperti apa yang telah diperbuat oleh sebahagian kelompok menjadikan dalil ini sebagai dalil delapan rakaat. Mendakwakan bahawa hadis ini sahih untuk dalil menetapkan jumlah rakaat dengan delapan rakaat. Ini merupakan kalau misalnya ada ahli-ahli hadis tersebut masih hidup. Mereka mungkin akan tertawa dengan fatwa-fatwa kita. Ingat, hadis Nabi Salat beserta para sahabat pada malam-malam Ramadan secara berpisah Secara berjamaah Nabi salat dengan para sahabat 8 rakaat itu bukan dalil menunjuki kepada salat tarawih 8 rakaat. Itu tidak boleh dijadikan dalil 8 rakaat. Hanya boleh dijadikan dalil sebagai sunnah berjamaah. Kenapa demikian? Karena ada kata-kata bihim yang mengiktimalkan yang memungkinkan Nabi itu salat sendiri lebih daripada 8 rakaat. Itulah sedikit komentar daripada ahli-ahli hadis tersebut. Mereka itu para ulama-ulama terdahulu. Mereka itu ilmunya semakin tinggi. Bahkan sanggup mengiktihat hukum. Apalah daya kita sekarang yang hanya punya ilmu melalui kita baca terjemahan. Tak bisa kita fahami secara langsung. Beranikah kita memfatwakan solat tarawih itu delapan rakaat? sungguh-sungguh sangat disayangkan. Makanya kita orang yang mengikuti sunnah daripada Rasulullah, orang yang mengikuti sahabat-sahabat daripada Rasulullah, kita melakukan salat tarawih secara berjamaah 20 rakaat. Kenapa? Mana dalilnya yang mengatakan salat tarawih 20 rakaat? Itulah rakaat yang pada ketika itu para sahabat melakukannya dengan 20 rakaat. Lantas, apakah sahabat itu melanggar daripada ketentuan Rasulullah? Bukan. Para sahabat adalah orang yang dijamin oleh Rasulullah masuk syurga. Dan Rasulullah berjanji, kita itu wajib mengikuti khulafah Rasidin. Siapa saja yang kita ikuti khulafah Rasidin, maka kita akan terpetunjuk. Itu kata Nabi. Makanya, kalau kita itu mau mengikuti benar-benar orang yang mengikuti sunnah Nabi, sudah barang tentu kita itu tidak mengesampingkan para sahabat. Itulah kami orang yang ahlu sunnah wal jamaah mengikuti sunnah daripada Rasulullah dan juga mengikuti jamaah. Itulah maknanya khulafa'ur wasyidin. Oh